Hallelujah. Chenlang na phat jousen tongin. Kipanan Pa deilam bolin, hichu Pakai lampi ahi. Amen. Na chot lou ding ham ajuia? Na chot lou ding ham ajuia? Kipanan Pa deilam bolin ahi e. Hichu Pakai lampi ahi. Na chot lou ding ham ajuia? Hinkho hoilai jin chen tongin. Seiset japi na ging louvin. Mihem in apachat lou chu Pathen pachat louvin geldan. Pathen pachat louvin geldan. Seiset japi na ging louvin ahi. Mihem in apachat lou chu Pathen pachat louvin geldan. Chenlang tongin. Sung kipasah inlang. Pakai jin na pachat ding chu gelin thanom in na tongin. Gelin thanom in na tongin. Na lungsung kipasah inlang. Pakai jin na pachat ding chu gelin thanom in na tongin. Tong jingin, chim louvin tongin. Lhagao mang dingin lei aloi. Vannoi gamtin a vah len lang. Lhagao mangte chu puikhom in. Lhagao mangte chu puikhom in. Lhagao mang dingin lei aloi. Vannoi gamtin a vah len lang. Lhagao mangte chu puikhom in. Kipah in, natoh kipapi. Tohgim chu ol na nom ahi. Ngai un, jaloi ding Pakai o. Kahung e ti o chu ngai phat. Amen. Kahung e ti o chu ngai phat. Tohgim chu ol na nom ahi, ahi. Ngai un, jaloi ding Pakai o. Kahung e ti o chu ngai phat. Hinkho hoilai jin chen tongin. Seiset japi na ging louvin, amen. Mihem in apachat lou chu Pathen pachat louvin geldan. Pathen pachat louvin geldan, amen. Seiset japi na ging louvin. Mihem in apachat lou chu Pathen pachat louvin geldan. Hallelujah. Chenlang tongin toh phat ahi. Na lungsung kipasah inlang. Pakai jin na pachat ding chu ho ibonchauvin dingkhom tauhite. Sun nikim lou gam a chun khopi hoitah aum. Pathen in damna phat pha phat hoi eipe kit uvin, tuni jong jingthou thei a eikoi uva, lhagao meite ho ti kou kit thei dinga jong aphat amun tah te ho tahsa lhagao damsel a eipui lhung uva eimusah jal uvin, chu jouse eiho hatman, phatman, hoiman hilouva, Pathen mi ngailutna vanga changa mu ahi jeh uvin, amasa penpen in Pa Pathen thangvahna eipeuvin ahi. Bible chang bung khat hin sim ding kati. Amos bung 3 chang 7 chang 8 hin sim ding kati. Dihtah mongin Pakai Pathen in alhacha themgao ho henga phongdoh masa louvin, imacha thil aguh in abolkha hih hel e. Sakei bahkai ahutum tai. Koiham akicha lou ding chu? Pakai Pathen in thu asei tai. Gaothu seilouva um jou ding koiham? Athutheng isimnauva Pathen bonchauva ding phattheiboh piu hen. Tuni ikimanchahna dingu program chomcha simlhahna inei inge kati. Tunia taona eilamkaipi ding hile Pastor Jangseihung hintin, Pathen vahchoi la eisahpi ding hi, akhatna Golhang Lenna, Pa Haoneo, Nu Kimneilhing, Nungah Anjali, Nu Kikim, amaho chenga kona Pathen vahchoi la ina ngailhah diu ahi. Chuchu tunia ikimanchahna dingu hintin, amasapen a taona ana nei utin, Pathen koma kipa thuseina taona ana nei utin, tuni chanchan Pathen in tahsa lhagao damna eipeh uva, lungmong sela lhagao meite ho ti kou jing thei a eikoi jal uvin, Pathen koma kipa thuseina taona ana nei kit utin, abana khat kahin hapbe nom chu, Pathen lhachate ni ahin, chukit le Golhang Robert, amaho cheng dingin tuni hin lunggil tah in taona ana neipi kit utin, nampi a dinga hi Pathen in amanchah u ahin, amaho thum hi nomlou hile Pathen kiphonna ding aneilou ding ahin. Hijeh chun Pathen in amaho jong angansena banga tahsa lhagao a atoh jou jing theina ding uvin tuni hin lunggil tah in taona amaho cheng thum ding hin ana neipi kit ute, ti chu taona kahin hap hintin, chukit le program ti ho jong lolhing tah a ichai theina dingun, hichengse ding chun tun taona ana nei utin, taochaina hi Evangelist Pathenmang in hin eipeh le phante, tun ibonchauvin ana tao tao hite. Hallelujah. Amen. Nang kathangvah uve Pakai. Mihem hina in imacha kabol thei pouve, nang jal bou ahi. Hichan chan a neipui u hi Pakai Pathen. Ahethem lou hon Pakai dem hen lang seisei jongle, anunnom kahiuve Pakai Pathen, namin theng loupi hen. Hichan a eikou nau, nangma o ja thei dinga, nakol vangpha neipeh uva, Pakai Pathen anunnom kahina ho kahe cheh cheh uvin, nakoma avelin kipa thu kasei uvin ahi. Vannoi in Pakai hethei poi, nangma helou hon Pakai Pathen nadou jongle, keiho vang kakipah uve Pakai Pathen. Naloupina lom lom e Pa. O tunin leiya nalen laiyin jong, mitcho hon kho mu uvin, mithah hon kho mu thei pouve nati sai. Tuni lhagao a mithah thei a neikoi hi Pakai kakipah uve, Pakai Pathen naloupina domsang jing thei dingin tha neipe uvin lang. Tuni nikhon jong Pakai nangin nalhachate mangchan nang lasa ding ho jouse, conduct hen lang mipi ho kabonchauvin neimangcha soh kei tauvin tia Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Hallelujah. Tun phat abana chat u hitin, Pathen vahchoi la sa dingin, Golhang Lena ama hung masapen intin, ama hi shooting abol ding ahin, Pa Haoneo jong abana ready sa nom in lang, abana Nu Kimneilhing, Nu Kikim, tua kahin simlhah cheng chu, mi li chu aban bana hung kilha dingin amaho phat kahin pe. Nikhat nia kabolsa chu hi, Pakai vahchoina dingin sa e. Koima um taponte, amangthai ding nam le mitcho albai ho hi. Lhagao na ngailutna hi akidang e, lungmon Pathen lhacha dihtah ahi helo. Ka kipah uve, O Pathen, lhacha dihtah neipe, cha Kakipah e. Amen. Tu hi la masa nasa tauvin hijongle, album shooting nei lou jeh chun, loipa. Hello. Ipau, ipu, T. Sineva pa chung kipa thu kahin phongin. Tua kahin sah ding ahile, Hingjing Pathen in alhagao a eihung vil ji diu, ti pa hi, hiche hi keiman kahin sem a, atoi min eisempi ahin, hichu Pathen thangvah dia hin sahdoh diu hintin, lungset tah in pate ho, lungset tah in hung dindohpi vo langa hin. He pu, nang hung dindohpi o. Ngoi pa, nang jong pon hung dingdoh pin ne. Anu nangho jong kha, hung o. Pakai min in kahin ti mo ve. Poimo lheh jongle. Nu te hung vo. Hingjing Pathen in hung vil diu kona hiche Pakai in amite hung un atahsan lou te ho dinga na. Hiche chu kahin sem ahi. Hung un ka nam mite, hingjing Pathen lhaka, thilna thanom tah in cheu hite. Kisutheng in Pakai lamto, ilungthim u hong u hite. Akitepna thon ngailou Pathen in, vanmi jal le simseng lou vantil ho toh, angailut chate vil dingin ahung tai, tun kipah un. Hallelujah, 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 amen. Seise japi teitoh um jongle Pakai chu akitepna thon ponte, angailutna kikhol phat na vai gei ban, Pakai o, chalou lai ho. Akitepna thon ngailou Pathen in, vanmi jal le simseng lou vantil ho toh, angailut chate vil dingin ahung tai, tun kipah un. Hallelujah, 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 amen. Pathen Lhagao thuphon jaho anung Kona a koma i chen diu. Lungthamu te Pakai di, Lallun kukun san a um. A kititna, a kititna thon nei lou, Pathen in. Vanmi ja le simseng lou, vantil ho toh. A ngailutna te vil dingin, ahung tai tun kipah un. Hallelujah, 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 amen. Chuvan lal touna, sangpen Toupa Pakai, Noah a thupi chu ajui bangin, tahsan lou te hung loi un, khonung themmo chan diu. A kititna, a kititna thon nei lou, Pathen in. Vanmi ja le simseng lou, vantil ho toh. A ngailutna te vil dingin, ahung tai tun kipah un. Hallelujah, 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 amen. Vahchoi la sa Pathen tamtah in phattheiboh peh tan, kakipah e. Amasan, nikho pha le damna eipeu Pathen kahin thangvah in, tuni phatna keiman Pathen vahchoina kahin sah ding chu hile, Jesu toh umkhom anom e ti la hin sa. Jesu toh umkhom anom in, Jesu toh hinkhom anom e. Lunggim lungdonna hung lhung jongle, Jesu toh i umkhom khom le, olmona ding umlou. Neidalha lou sen in Jesu, nakoma um bou kanom e. Mun dang vang kei dinga thina, boisatna bou ahi. Leiset thil a kahin jite, insung gentheina nei bom ji. Ka insunga jong thupha lhung lou. Molgim gentheina eipe ji, Jesu nungsun ahi. Neidalha lou sen in Jesu, nakoma um bou kanom e. Mun dang vang kei dinga thina, boisatna bou ahi. Ithaona le loupina nei kahi sangin o Pakai, ka ijakai ding nang kalheng e. Thil manlu sangin kadei joi, kaleng dingin Jesu. Nei dalha lou jenin Jesu, nakoma um bou kanom e. Mun dang vang kei dinga thina, boisanna bou ahi. Mun dang vang kei dinga thina, boisanna bou ahi. Pathen in avahchoi la sahdohna boncha din phatthei boh peh tahen. Damna man thei pia, ama vahchoi thei a koi Pathen thangvah e. Hello. Pathen vahchoina dingin ka hausatna Pakai ti chu in sang tin. Mipite ho sa thei thei jong na sa khom u te. Hallelujah. eiboh pi tauhen. Pathen vahchoi la ngei tahtah hin sahdoh pi ho jouse u chunga kipa thu isei uvin, amaho jouse jal in Pa Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Tun phat aban a chal u hitin, tunia taona eilamkaipi ding u Pastor Jangsei, aman phat nin kilang intin, aman phat ahin lah sunga hi nungah Anjali jong Pathen vahchoi la sa dinga aman hin kou ding hitante tun, Pathen phattheiboh chang puma phat lu dingin, Pastor Jangsei ama phat napeh tau hite. Nabonchauvin welcome, kum thah chibai kahin bol uve. Pakai aphai. Phat jousen Pathen thangvah in tahen. 2025 dama Pakai in eipui galkai uva, 2006, tuni nisim 13, nikho jong damsel cha, tang le hela, mi hijat tao chia eikoi uva, amasapen pen in Pa Pathen thangvah in hen. Tunia online a pang ho ahin, chule tunia mipi ho ahiuvin, Pathen in kidang tah a, tuni kum 2026 ma eipui dan ho hi ingaito le aloupi behseh jengin, mihem kama sei jouse ahipon, Pathen eipui dan u hi. Pathen in ami Israel chate Egypt a kipat a Canaan gam apui laiya, mit tah a, akhut tah uva Pathen in apui dan u hi amu uva athamkhah tabang u ahi. Hinla, lamkim a chu mi tamtah complain bol a, alhukam jong tamtah umda deh pon ahi. Lhadah le la, che che jong mi lhomcha bou chu Canaan gam ana galkai u ahi. Sopite ho, tulai gam dinmun u ahin, thusoh la sam chan ho ihe sohkei uvin. Tunia hi kei chun, tunia hi koima um talou ding ham kati chu. Keima gel dan a kati. Mithi bang lom lom a chulai muna Satan ahou uva. Satan kavahchoi uva le ti ahile, kagel le, oh, hibanga demna, seisetna, taitopna tamtah ijah nung uva jong, lhadah le la, tuni chan geiya cross kiput a hung kalsong a taovang ho hi mi nunnom ahiuvin. Nangho jal in Pathen kathangvah kit in ahi. Phone ahin ve leu hen, YouTube phone nei soh kei. Satan ho, Satan houbung ho ipi abol um ti phone va pat a ivet thei u. Satan ho ho khu itobanga, Satan ho uva itobanga chon u ham. Tengle a signboard ho, tengle abonchakei ahi. Ivet ahile, Satan ho ho le, tuna eiho chulai a Satan ho eiti ho hi, min eisah u jongle, kahipouve ti chu a proof chu eihon ihet chet u ahi. Satan ho ho ana sat dan dan hi YouTube a pat a ve leu hen imu diu ahi na. Min athisan a kilhaina jong apeh ngapchat jeng chu la. Sagoh kivang jong khosah lou piu chu. Hiche lom lom a Pathen, Satan atahsan a ho ho ivet ahile, eiho bang hiti Pathen avahchoi pouve ahi sopite ho. Hijeh chun min demna le seisetna Satan ahou ve, thilha ahou tauve ti jongle, ihou lou jeh uvin Pathen thangvah u hite. Pathen in hibang lom lom a eingailut behseh jeh uva, amatah in eivil uva, a-o a eihoupi uva, eingailutna chu kidang behseh jengin, van aloupina ho, seraphim ten avahchoina chimlou gam ahin dalhah in, kineosah Bethlehem a apengin, tunin nang le kei ngailutna jal uvin a-o a eihoupi tauve. Hitobanga Pakai in ahoupi nam chu ivangphat dan u hi akidang behseh jengin na. O, hiche o jah a, tahsan a, tuni chan geiya lhadah le la, taona a hung jal a, musetna um ta, vetda a um ta, seisetna um ta, hotna um ta, deimo a um ta, phat kipe talou. Na vangpha uve kati chu. Mi nunnom ihiu chu me. Seijui te ho phat lai a i vet teng ahile, tahsan chate ho itobanga kisugenthei ham. Amaho genthei nau le eiho genthei na imacha compare bol le eiho imacha ahipoi ahi. Christa a dinga tunia thohgimna neocha cha chu ilah uva um pan tan. Nidang a chu koiman seiset kham diu nasah lou pi a. Un nidang a nadem kham koiman nadem hih ve ta. Tunia natao uva, la nasa, nisa, nampi a dinga taona nasem, min naseiset chu akidang hi chu. Taona che ho kidem a kiseise kiti chu leiset a dinga akidang hi chu. Chonset abol a, gucha, lacha abol a, tolna ta, jona abol a vang chu seiset thei chu la. Houin kai lou a kiseise lou pi a. Ju don ho kidem lou pi a. Oh, ka ngaito. Hiche lai muna mitlhi pumpum a taona nampi a dinga taova kisunem ta Pakai bon ho chu nuijatna kinei ta chu. Totna kinei ta chu. Mi vangpha chungnung ahi, sopite ho. Taona hi a, Old Testament a taona jeh a kisugenthei koi ham? Taona aman jeh a thi dinga kipedoh koi ham? Anam a dinga taona aman jal a kiman a sakei bahkai sunga kilehlut jeng chu la taona aman jeh chu. Aguchat jeh ham? Lengpa douna bol kha ham? Itobanga thil chon ahile, a Pathen koma atao a kiman a sakei bahkai a kilehlut jeng kiti chu Daniel hinkho geldoh ute tuni. Sopite ho. Nikhat a thum veivei atao e ti chu. Sopite ho. Achal hi uva Daniel, ipi abol ham tia CID a koi uva. Nisea Pathen koma thum veivei atao e ti jong chu. Akhol hat dan CID ho chu nasa mama jeng lou ham? Tua eiho nisea, chulai muna hi, nikhat a khat veivei, chulai ihung u chu. Daniel chu nikhat a thum vei atao e ti chu. Sopite ho. Taona jeh a kiman hita chu la. Pathen toh kihoulim jeh a kiman a kisugenthei ta. Daniel koi vana anam a dinga mitlhi pumpum a tao jing hi chu. Babylon gam a soh a kaimanga um lai uva Daniel te ho. Anam a dinga tao uva, mitlhi chutchut a tao uva, ataona te ho Pathen in vana kona ana donbut a houpi pa chu Daniel hi chu. Hallelujah. Tuna hiche lai muna taona Pathen in eidonbut u chu la. Daniel, nanam mite chonsetna, nagam uva nakile kit nadiu, Daniel anam a dia atao dia, Pathen in Daniel koma Israel nam pumpi chonsetna ngaidamna Pathen kitem a chu. Hapta 70 nachonset nau kangaidam nadiu. Nagam uva nakile kit nadiu independent zalen gam namu diu ahi tia Pathen in adonbutna, anam mite a dinga taopa, ataona, meikong banga pot le Pathen lungchang atoh kha a. Daniel, nataona kakoma hung lhung e tia asana, nachonsetna jouseu kangaidam ding. Jerusalem temple nahin tundoh kit dingu. Zalen tah a nagam u nachutlut kit diu ahi atia Pathen adonbut hi chu. Loupi tah ahi chu la. Hitobang mipa nam a dinga taopa kisugenthei chu la. Tunin kangaito in, inam u kaven, ana lheh jeng in. Taona a che ho mong mong, kikhom a che ho, kivetda a, kimuda a, khosung veng sunga kot a nodoh dinga kikoi. Houbung a dinga pulpit kipe talou ding. Phat kipe talou ding. Namopohna kiladoh ding, la kila khe jeng kit. Vaihom Pathen chun vaihom ding chu, sopite ho. Nang chunga vang thu anei u chu, ahivang thuneipa chu van le leiset sempa Pathen mai. Tunin i lhadah lou diu, i lungneo lou diu ahi sopite ho. Minu pate ho. Leiset hi sot ta hih ve ta. Phat sot talou maithei hi chu. Tunia hibang lom lom a mitlhi longa taova, hibanga silai muna Pathen kivahchoi na muna che ho, kimuse mong mong chu hoitah ngaito leng. Pakai kideh chu, Pathen kideh hi bou chu. Mihem deh a kingaito Pathen akideh kha diu. Sopite ho. Old Testament a meithai ho sugenthei chu Pakai amitchang kitongkha tabang ahi ti chu. Chutabang chu Pakai i kitohkha diu kichat um tah ahi. Sopite ho. Hijeh chun tuni nikho in taona nei ding ahi jeh uvin, Pathen thua jong chomcha kitilkhou diu kadei jeh chun, taona khatvei ina man diu kadei jin, hiche na dinga chun item ni hin seiyin kating, thum hin seiyin kating, i tao masat pen diu ahi. Tulai tah a jani thilsoh chu i hetsoh kei. Jani a itobang thusoh ham i het u chu sei tamtah ngailou tang. KPR toh Churachandpur kikah itobang thilsoh um a, ipi bol thei uvam? Koiham abol thei tua hi? Jana genthei tah a gari 30 val kot jem vei tuma um a. Aumna mun uva chu geh diu le abu abel teu chu a insang a meu abon a neh khop lou ding, jan khat kigesah jong le. Lupna ding aneilou diu ahi chulai muna chu. Ngaito te, itobanga nam igenthei u. Na. Hibang jeh a nikhat, ni tamtah lou, nikhat seh seh, khulanga kipat a hung genthei tah kile. Hilanga che hung genthei tah jana, 12 langa hung lhung jong mai chu. Genthei tah a i dinmun ho hi ngaito. Atao khat le ni um maithei chu o. Langkhat na sei. Ipi ham i chung uva thil hung lhung ho hi. Eihon vang i he uve. Thilsoh ding ho i he uve. I ja uve. I tahsan uve, sopite ho. Tunin i nam genthei nau i kan ho. Tunia kin program a che a hung kile thei talou chu. Program a che a hung kile uva, hung kile thei talou chu la. Program a che ho kati chu na. Kin a, sathat, numei kin a, cha-om a, ja chom chom program a kitol uva, hung kile hung thei talou. Hoilanga ho diu, helicopter la um poi. Tunin tohkha le chun i het diu na, eiho vang tunin ga gel u te sopite ho. I nam u hi ipi ti mong mong ahitai, hichan geiya mite hon kichepna, na, chapang neocha khat chu ajun thahna kithampi lele tabang ta chu eiho dinmun. Noise pen, imacha hilouva, tulai tah dia chu pao theilouva, eikikoi uva, i nam dinmun, i gentheina pao. Hiche ho hi i nam lamkai hon geldoh hen. Nam natang hon hoitah in mitlhi pumin kisih u hen lang Pathen hi i nam pouvin kibon le. Anop di dan, anop di dan sopite ho. Tunin genthei nau sot ta chu. Hijeh chun tuni nikho in hiche lampi akikha ahile boina tamtah i chung uva hung lhun be ding. Hahsatna tunia hi imacha sanga khoh cheh cheh hung lhung thei nalai chu. Pathen akikum lou uva ahile i genthei be nalai. Chulai sanga khoh cheh cheh ban hung lhung nalai ding chu. O, tunin van le leiset sempa, vaihompa, ama ahi, thil ijakai hepa ahi. Tunin i nam lamkai, i nam Kuki Inpi hen lang, CSO a bor a lamkai, CoTU lamkai, Moreh langa HTC tahtah, hoilai, hoilai i nam sung uva leader, nam lamkai ho jong taopeh ute, taopeh ute. Nam politics langa lamkai ho jong le taopeh kit. Kigeldohna khopset hita chu. Kingaitona khopset lesson hita chu. Hiche laitah in Pathen in inam lamkai ho alungthim uva Pathen in na atoh a. Chuchunga kikah uva boina te ho solution angai banga chelhahna dingin Pathen khut angai tai. Pathen in na atoh lou le thei lou ding na, sopite ho. Hijeh chun inam dinmun ngaito ding lainat behseh jing. Chigenthei lungdonna gam ahin ti hi ibon in dingin sao tin, inam lamkai ho le hiche boina kikal angai banga lamlhah thei ding vaihom ho, thusei le sa ho, Pathen ajah a, inam ho hiche lampi kikah boina umlouna dingin, inam lamkai ho toh hiche thu ahin, alang lang keu ne Pathen koma lhut u tin, Pathen bon u tin, bonchan ding u hite na, chigenthei lungdonna gam ahin ti la sao. Hello, hello. Chigenthei lung. Minsing pu min sao te, minsing pu min. Minsing pu min o. Inam mo ti mo ke. Eima theina chenna tao te. Boncha tao. tabang mi kahi u hitam. Kachena, kachetna, kahatna, kasung. He Pa, mi hon ton na le, He Pa, kigeldohna khat ahi. Kum pha ri o, kakigeldoh pha ri. CSO lamkai, Kotu lamkai, nangma beh lou kilom ta hilou, He Pa. He Pa, kanam kagenthei nau asot. Tuni chan geiya, Pakai, kalam lhana ho. He Pa, melmate ho. He Pa, sugenthei nei bol. Ka Christian chanpite mi jong. O Pakai, lungset in a Pa. He Pa, kangaito. Kalam lhah dan, kamusit dan. Mite, kachena chena. Mite, kachena chena. He Pa, nahung kikum. Nangin nakhongai jal lou na. Pathen, neisem pa mo. Nama, Pathen neisem. Neitung doh doh. Ibanga nei ngailu ba nam mite. Ibanga nakhohsah nam mite. He Pa. Nangma toh dan kanei ngam. Nuisat dan kanei ngam. He Pa. He Pa, nei ve them uvin, keiin imacha kabol thei umpoi. Nang napan louva ahile Pakai, mihing in kabol thei umpoi. Tuni chan geiya phat khat khat le Pakai, akikom nau, eikitinpeh jing uvin. Pakai, nangin nahin tong in lang. Kidang tah in tu chunga kipat a kanam lamkai te, amun amun a miten Pakai nang kabel uva, nangma kakou uva, Nangma lam kahin ngat uva, kinemsah puma nangma kahin bel uva le, Pakai nang iti jong, Pakai, kangaichat u neilolhinpi ding ti kaheuvin namin kathangvah uvin ahi. Tuni nachate taona hi Mose neikoipeh ahiuvin. Naloupina neimusah ding jeh uvin jong namin kathangvah uvin ahi. Tunia nachate taona neidonbut teitei uvin tin, kipa thusei napanpina ngaichan Nazareth Jesu min in katao uvin ahi. Amen. Pathen thua chomcha nakitilkhou kit u hitin, jou lang tin, taona naman kit diu ahin. Bible chang mun thum tobang kahin simdoh nomin, amasapen in Rom bung 8-na Bible chang, Rom bung 8 chang 18, Bible chang mun thum kahin simdoh ding. Rom bung 8 a chang 18, 19. Tulaiya ithohnau hi khonunga ichan dingu loupina hung kilang ding chutoh kikot hoitemin kangaito poi. Thilsem chengsen kinem nguingui tah a Pathen chate hung kilah ding chu angahlel lheh jengun ahi. Pakaiyin thu phatthei boh peh hen lang. Philippi Bible kasim be kit ute. Philippi bung 1-na chang 30-na. Philippi bung 1 chang 30. Ajeh chu Christa tahsan jenga hilouva, ama dinga hesoh gentheisan thoh dinga jong nangho lungsetna thilpeh kipeh a nahitauve. Amen. Abana khat gasim be nalai ute. Peter thot khatna, First Peter thot khatna, bung 4, chang 12 apat in chang 19 gei kahin sim ding, hoitah in Bible chai lou ngai uvin lang. Chang 12, ngaite ho, nangho patep dinga nalah uva, meiya konga chu thil kidang nachung uva hung chu bangin kidang sah hih un. Nangho Christa hesoh genthei thoh khompi a nahi bang tah chun kipah jouvin. Chutia chu aloupina hung kilah teng le lungthanom toh goma nakipah theina dingun, nangho Christa min jalouse nachan uva ahile anunnom nahiuve. Ajeh chu aloupina lhagao chule Pathen lhagao chu nachung uva aume. Nalah uva koiman toltha jeh ahim, guchat jeh ahim, khangitlou jeh ahim, midang tohna chunga khutlhah jeh ahimin, hesoh genthei thoh hih hen. Christian hijeh a hesoh genthei thoh gima aum vang le ama chu jachatna nei hih hen. Ahin hiche min chun Pathen choi-an jo hen. Ajeh chu Pathen insunga kipana thu kitan ding chu aphat anaitai. Chule hichu eiho ikipat le Pathen thupha thu nunglou ho kichaina iti tantem. Michonpha ho bon huhhinga aum u ahsat le Pathen ngaisah lou ho michonson huhhinga amai chu alahdoh dingu hitam. Chuti ahijeh chun Pathen lunglamdoh la hesoh genthei thohgim ho chu thilpha bol bol uhen. Ama ama lhagao cheh tahsan umtah eisempau khut a kikhum uhen. Hallelujah. Amen. Bible chang tuni suri mun thum in simna uva chun hoitah ga ngaito le, tuni a hi Christa dinga genthei thoh ti chomcha kaga sei nom. Pakai Jesu Christa leiset a aum lai mi 12 bou ana kouvin. Mi 12 ana lhengdoh in, 12 lai jong chun khat chu afail tai. Amaho chu leiset hi akhup athal in aleh uve ti chu. Mi 12 chun leiset chu akhup thal in aleh. Ipi kiseina hintem? Tuni hiche mi 11 ho chun abonchauvin Christa a dingin martyr achang soh kei uve. Ipi jeh ham? Christa tahsan jal ahi. Tahsan jal a abonchauvin nopna khatcha atoh pouve. Gentheina abonchauvin athoh chai kei jing. Tunin amaho thohna chu ivet teng le, eiho toh compare thei ahipoi. Imacha vang chu ahipoi. Tunia Pakai Jesu Christa natahsan jal a, Pathen aw natahsan jal a, Pakai vilna natahsan jal a, hiche lai muna disiat taona nahung jal a, nakiseise bep, nakidem bep, nakitaitom. Koi ham akijep? Koi ham akijep, akivoh im kha tauva? Na in kihal kha tam? Nakivo tam, songkul a nakihen kha tam? Kiveu hite sopite ho. Pakai a ding hiche lom lom chu koimacha itoh naipoi. O, tahsan masahon atoh vang gel le, khatcha anom khatcha atoh pouve. Tunin nang le kei jong tunia hi tahsan chate ho Christian gam a jong hi, tahsan chate Christian ho lah mama hi persecution, hahsatna ahung lhung tai. Eiho le eiho kikah sanga, tunia i Christian chanpi ho, tunia lampi eikhapi ho jong vele Christian mama hilou ham? Pathen koma tao jing hilou ham? Houin kai lou hidem em kati chu. Ipi Pathen hou ahi tadem? Tunia Christian chanpi khat, Pathen hou khat, suhgenthei ding, tha ding, mat ding, aneh hon, achah hon, lahpeh ding, Christian hiu chu amaho hi. Hoitah in ngaito hite. Eiho le eiho lah mama ahi, tahsan chate Christian lah ma gentheina ahung lhung tai. Jerusalem Council, Jerusalem Church, Pentecost uva pat Jerusalem Church vet dai. Tahsan ho lah a kon chun, pam langa kon in suhgentheina um lai chun, ahat uvin, akingailu cheh, akingailu cheh, akipumkhat u ahat uvin. Amaho sunga kona chu division boina um tai. Pam langa pat a gentheina toh uva, pam langa pat a Christian hilou a kona gentheina atoh lai chun, akingailu uvin, ahat uvin, akipumkhat jo uvin. Sung lama kipat a boina um ta, kilangkhin, kibungkhen um phat chun, atal deh ta, ahat tapouve. Koi natoh ham? Satan natoh. Christian te ho lah natong chu Satan mama ahi chu. Tulai gamsung uva natong hi Satan ahi chu. Hiche melmapa hi ti hethem lou ve tang Satan nahou ve ti chu. Satan chu ama le ama kidou le agam iti khangtou dem ti chu Bible a. Tuna hiche lai muna Satan natoh te kisugentheina kibol ho chu imit tah uva, imit tah uva, vannoi in avet tah chu, leiset pumpi in amit tah a amu tah chu. Tuna kihethem louva hiche demna thusei ho chu Pakai in achung thu tan ding chu. O sopite ho, i Christian chanpi ho lah jong hahsatna in toh tauvin. Ani na se ho le i pao kibahpi, insa inlhang tia kona hung lhung kit ta chu la. Houin khat a kikai a kivel le jat chom ta chu la. Nidang a kitoukhom ta, kitoukhom thei talou chu la. Ipi i tahsa, ipi Pathen ahi ta dem, i hou ho ngaito ding kati. Eiho lah mama hiche boina le gentheina ho chu. Lhagao a mi pengthah hon, mi pengthah dihtah hon vang, Thilsoh lem chan hi, akhol jongle, ahetthem chu. Lhagao bi ho hin thil ahetkhen thei chu. First Corinth a sei, Lhagao bi hon thil ahetkhen thei ti chu la. Tahsa bi hon vang ahetkhen thei poi ti chu. Lhagao natoh, Pathen natoh hi, Lhagao nei, Lhagao a pengthah ho mama. Pathen Lhagao le ama Lhagao kijop mat ho chun, Lhagao thu sei le man chat chat ve ta. Hiche Lhagao neilou ho chun, ahet thei lou piu chu. Tunia Pathen Lhagao natoh hi, pengthah hon, pengthah lou ahet thei lou piu. Pom jong pom thei hi ve. Sopite ho. Mi Lhagao a hinna nei teng le thil ahet thei. Pathen a kona chihna um ahi chu. Chihna hiche Lhagao chun, amol pen jong chu hetkhen theina pe chu la. Laiya hung ho kive le, amol tah don, lekha them tah tah um a chu. Laiya che a ngol dan a ingaito chu. Imacha helou, lekha helou, imacha helou, service board officer tamtah um a chu la. Officer tamtah um a chu la, lekha them tamtah. Miching tahtah um a chu la. Ngaito te. Lhagao anei uva chu angol tabang hitau. Tunia hiche laiya ho hi vannoi mi dia mingol title nei. Solchah Paul nachihna jouse chun nangolsah hitam ati chu. LLB chu tulai a ding ahile. Lawyer hi chu lekha them tah, miching tah chu. Nidang lai a pengthah masanga chu ma chi, a pengthah bana mingol title chang ta. Noah, mingol. Tulai tai tabang thu nasei a. Lha nasap a, tui sang le nati, vo mingol pa ti chu la. Ipi ham Pathen a kona thil ahet chu. Pathen a kona thil amu ta a chu, asei le, miho vet dia chu, mingol hita chu la. Laiya tao a, angol hilou le, niseh taona, iche diu o. Mingol ngen kisuto hiu chu la, lhagao lama na. Vannoi mi ho dinga chu kina um tah, thet um tah hi. Aningol lai kital jeng hi chu. Sopite ho. Tunia Bible chang kahin sim ho chu. Bonchin le da jing. Christa a jal a bolsetna le gentheina, seisetna, demna, deimona, hotna, ito uva le Pathen thu naseisa ahi jeh. Hiche neocha khat beh nato chu kipa, oi, kipapi ve. Hung kijepna lai hole, hung kivonna lai hole, nidang lai min. Ajep uva, a-in alou, alahpeh, ahalpeh, agentheina tamtah ana to uve. Saikul langa cheng kahin. Keiho neo laijin huhhingna thupha, kipana thupha, Reverend Khupchengthan huhhingna thu ahin poh in keiho langa hung laijin. Ating uvin chemcha kikoi uvin tha dingin ana hol. Ahung na ding lampi ho chu hoilai hung nam ta atin oi. Chulaiya chu huhhingna thu asei jal a tha dinga kihol chu. Keiho khoa kipat a chu thinglhang lang kal uva, Kangpokpi lang kenga chu lang ho che uva. Hiche laiya mi ho jong chu gentheina tamtah ahin ato chu. Hiche chu ipi ham itile Pathen thu jal mama chu. Eiho le ho kisugenthei chu. Sopite ho, ken jong chu chu abul lang chu kana het. Tunia hiche lai muna, tunia hin hahsatna to, gentheina to, lengvai to jong chu i um thei tauvin. Amaho dia i tao diu jou teng le. Tunia Christa jal a vet dan hi chu. Christa jal a na tao a, na kive da, kive da jing, vet chom a kive jing, mu chom a kimu jing ta. Kihot jing. I kipapi uva. O, kei la ka tao jou poi. Niseh a nampi a dinga tao uva che ho. Itobang otchat hita, kipah mi tin. Khut kibeng beng le. Kilom tah hi chu. Kisumit doh hen lang tao da tete le, chulai a che ho tao da tete le. Kichi doh gam le tiu nalai se. Na, alunggel pau chu kati chu. Ipi ati le chulai muna khu atao da ve. Ho che che che. Sopite ho kagel in. Tunin Pakai vang hung vah tante. Anai tai kati na. Ive na le ho le, eiho kikah hi ive na le tu hi. Hiche jeh chun nang le kei. Tunin atu lom le khat le ni ilah uva um ahi ta chu. Ilo diu chu, ilo diu ha. Hung kinodoh ding ta, ilo diu. Hung kipampai ta lai ding, ipi lo diu. Gel uvo. Tunia hin notice jong kipe mai ta chu. Ipi na gel ding, ipi ka gel ding. Gel ute tuni. Tao ding hi, i gel ding, hoitah gel ding, i gel. I gel phat u hita chu tua hi. Mo vet thei talou chu tua hi. Mo um thim hi, mo um a, mo tou tou a um phat hilou ding. Sopite ho. Tunia hi Pathen thu jal hi chu. Christa jal a, Pathen kouna, Pathen aw aja a, Pathen vilna apom a, atahsan jeh a. Tunia, lhagao vin eivil uva hiche lai muna, ache jeh a, iche jeh a, nahung jeh a, kahung jeh a chu. Um theilou, tou theilou muna, eikikoi lou. Nang le kei jong chu mihem ihi soh kei, bora mihem ihiu chu bon kei. Pathen thu lhagao thu ti vai, mi ilunghan teng le, leiset chunga koima cha, kichat koima nei. Leiset chunga koiman, thi khu in khu ti koima kicha lou hi leiset chunga. Sopite ho. Hiche banga chu Christa dia ithi ngam jeh uva chu ikichat lou diu. Najon jeh a, kani le kibol jeh a vang kinodoh tang ding chu la. Black business abol a le, houbung a pat a nodoh tang, kho a pat a nodoh thei chu la. Dan dih ta chu le, chu Pathen thu la. Mi khat ga tao va, nama dia, mi lhilung a tao va, hiche chunga nakitong go vang chu. Angol pen te in jong Pathen pa mit vet ding ipi ati dem kati a kagel chu. Sopite ho tunin lainat me ding. Paul in tulai a ithohna ho. Khonung teng le ihoi tua chulai igentheina pau imacha le. Pakai a ngailhun teng uva ahile. Pakai nang a ding kathoh in neo tave in ti diu chu. Aneo behseh e, eina kichep, eina kivol in ti teitei diu chu. Eiho le eiho kikah a in le alou chan ngam diu, i um diu chu. Tuni a chulai muna tao khom am ho jong. Mo mi umlou piu chu. Atahtah kati chu. Thilbol thei ngat hiu chu. Mo hon ve le langkhat a sei dia dem o. Imacha bol theilou, pao theilou ding dan a angaito ngai tiu chu. O. Inai sai lou chu. Atahtah kasei ko. Mihem khat hi Pathen mai ivet uva koiman ima sei ngam lou. Tuna Pathen mila chil nakiset khum, nakidem, nakitaitom chu. Anom a, anom hi chu langkhat a sei le na. Anom hi chu. Kol gam a, ahilou le, communist gam dam in, agenthei toh chu, imacha itoh lou chu, tahtah sei de. Ihoi nom tai va, min in sei sei le, hahsa kisei, min in dem a le, hahsa kisei. Na langkhat a sei ding. Ikipa man, ila lukhuh diu chu, chu bou sei chu. Chu chu, pholhum kei gu ding ahi. Tunin jong ikitem nom uvin. Tunin. Hiche lai mun jal a. Tohmun kilahpeh jong um tai. Atohna mun jouse kisutlha jong um tan. Hiche lai a taona hung jeh a jong. Achenna kho dalhah ding tamtah um tan. Tunin state a hahsat a gua seidoh ngam lou. Gentheina toh a um tah vang. O, cha ilah uva het um ding katahsan in. Amaho jouse a dinga chu itao diu ahi. Tuni hiche lai mun jal a genthei thoh a um tah. Ipi a ipanpi diu ham. Ana gel uvin. Boina ni hahsat a toh a ipi a ivet diu ham. Eiho kingailut lou uva le, adih lou hita chu la. Eiho kilungset lou uva le, koin hung lungset diu ham. Tuna ithohpiu Christa dia genthei toh, tam khat ma le. Eiho jong pan ilah thei u ta chu la. Naitoh thei u ta chu la. Ipi a kimo um thim di. Naitoh doh thei u. Mi hijat hi. Mi hijat sese lou, in terms of a lakh hita u chu. Khovel pumpi a tahsan i dim toh a mai ta chu, sopite ho. Eiho keuse hilou hi. Tunia Christa jal a gentheina lingvai, in le lou chana kidalha, tohna kilahdoh ho chu. Hung lhung ta chu janlhah news namu diu, group chu ve leu tamtah namu diu. I lungthim uva pate, nute lunggel nei diu. Kan sei sei, mo sei sei lou chu. CMF dia advisor hina ong kasei hita. Advisor hina ong kasei hi. Tunia kipat a taona toh tua ipi lunggel Pathen idoh ding. Namo lungneo hih uvin lang. Namo kichat hih uvin. Genthei idalha min nasuh genthei a, ipi asei le ana thuh kut kut. Sopite ho. Ijakai Pathen ahe. Keiman kahe nai ti pat ahet ahi na. Hiche dinga chu hinkho ibonchauva ikingailut nau, ikilungset nau, lhagao lama ipanlah nau hi Pakai alunglhai je. Hallelujah. Mun dang a itobang kingailutna um talou ta chu leiset chu. Houbunga um talou, insunga um talou ta chu. Laimun a hi kingailutna, Pakai mi ngailutna vang aume. Hiche chu kikoppi ihiu chu. Sopite ho. Hijeh chun tuni hin bonchan mitsing u te khat. Pakai min bonchan mitsing u te. Tao ding hi jeh. Bonchan mitsing u te. Sopite ho. Tunia taona ahung jal a. Gentheina mit ja to tam ngaito sopite ho. Um theilou, tou theilou a kilhai jan ta. Christa jal a tuni hin seisetna idong tauvin. Hotnina um ta. Deimo in i um tauvin ahi. Hiche ho tuni a kiseidoh lou, akiphongdoh lou ilah uva tampi um ti kahe tan. Amaho jouse a ding ibol thempoi, Pakai amaho a ding taopeh ute. Na, tuni hiche lai muna jal a genthei thoh ho, boina toh ho, hahsatna toh ho, tunin iboncha ithei dan chen taona mang ute. Bonchan tao ute. Itohkhompi hiche lai muna genthei toh ho, seisetna toh ho, boina toh ho, gentheina toh ho, atoh mun kilahpeh ho. Tunin nang le kei nampi a dinga tao jeh a, nam a dinga kalson a tao jeh in. O, gentheina le hahsatna toh tamtah. Gentheina hi mei mei. Gentheina. Namin sali sopi. Pastor Hemlo, katoh mun. Hepa, kataopeh e. Hepa, kataopeh e. Pakai, damna pe. Alampi ding gon pe. Upa Thanga jong, atohna gon Pakai. Hepa, Hepa, kataopeh. Lungset in kataopeh. Upa, Pakai, Kole vel dalha dingin Pakai. Kole vel dalha dingin Pakai. Hepa, asi achan te. Hepa. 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 Adang dang kahe lou, gentheina toh tam. In chen lou chen, hahsatna lou chen. O Pakai, kasei tong Pakai. O Pakai, Kagam genthei nau le. Genthei toh. Pakai. kabel nom ve Pa. Ka gam sese ta. Ka houbung lamkai ho ipi ti. Ka mission lamkai ho ipi ti. Ka association ho ipi ti. Oh, nangma ka dong. Oh, nangma ka dong. O Pakai, loupi pen ka Pathen. Namin jal a gentheina le hesohna toh ho. Namin jal a hot le deimom ho. Ka u ka naote, tuni kho in Pakai. Amaho adin ka taopeh uve, Pakai. Alampi diu nangin nagonpeh ding jeh in namin ka thangvah uve. Namin jal a genthei thoh ho anunnom ahiuve Pakai. Tuni nikho a Pathen, nachate ho lah a jong hahsatna le gentheina neocha cha toh ho. Nangin Pakai, nahe in namusoh kei jeh in namin ka thangvah e. Ading u lampiu nangman nagonpeh ding jeh in namin ka thangvah in ahi. Ka taopeh nahou, adol lam tah phattheiboh peh diuvin. Nazareth Jesu min in ka thum in ahi. Amen. Nungah Anjali Pathen vahchoi la sa dingin ama kahin kouvin, phat ho achaina pen la hung din, ama in Pathen vahchoi la hung sahpeh le pan. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin, Lhagao a ka nam deilhen, ti la chu hin sa inge. Jong naheuve, kisu ding. Tahsa lhagao vin kisutheng uvin, kamaivah loupina muna diuvin. Kapeh gamtheng tuitheng lonna, thing le louna limdap simsem. Noiya ganhing ju le vaning, lhingin tin nei le gou manlun abol. Kaphattheinau thunlhang chodam sinse, napu napa kapeh nagam ahin. Lhagao vaga nam dei lhente, thing le louna thilsem jouse. Jong naheu ve kisutheng un, lhagao vaga opkhum nading. Tahsa lhagao vin kisutheng uvin, kamaivah loupina muna diuvin. Aloupi ngei jeh o Pakai, naphattheibohna kidang e. Atahsan jouse channa dia, vaihom thempa Pakai nang bou nahi. Atahsan lou ho vang ada ngei jui, naphattheibohna vang chang talou ding. Lhagao vaga nam dei lhente, thing le louna thilsem jouse. Jong naheu ve kisutheng un, lhagao vaga opkhum nading. Tahsa lhagao vin kisutheng uvin, kamaivah loupina muna diuvin. Tahsa lhagao vin kisutheng uvin, kamaivah loupina muna diuvin. Pathen avahchoina sah a phattheiboh tauhen. Phat sei ding tah in ga kituh to te ni, mi ni ni ga kituh to te ni ni in. Kituh to tin thil khat kan sei de he. Apharak um jong le khat toh. Ni ni kituh to tin. Na min ipi ham guhthim cha kihou tin. Silent a i kitao i problem ho kisei to tin na. Khat le khat kihou tin, ol ol kihou tin. Silent prayer i kitaopi to diu na. Mi ni ni kituh to tin. Khat le khat hung kitaopi diu na. Kihoulim u te tun mi ni ni in. I po gi, i boina ho, i hahsatna ho, mai le, kiseipi to te kati chu. Mi ni nang boina, taona na ngaichat pha chu na. Silent a, koima oging a tao lou di. Bonchauvin. Na kihouto soh kei tauva, mai ai le, i mit sim soh kei diu. Silent a, i loinu, i loipa, ama po gi chu na sel nom, na problem, na hahsatna, i kisei topi diu. Kichai tam, ale mit sing tau te, guhthim chan, thim chan in, i loinu, i loipa, ngaichat chu, Pathen koma, kilhut topi u hite, phat chomcha, Pathen koma. Silent prayer. Abonchauva kataona te ho Pakai nangin adolseh a neilolhin peh uva, phatthei neiboh peh uva, neisanpeh diuvin athisan thengtah hung lhatdoh, eihuhhing u hatchungnung pen Nazareth Jesu min kataovin ahi. Amen. Kichibai ute, khat khat ga kichibai uten, mangpha tan kiti ute, Pathen in phatthei naboh hen ti uten, kikhen taute na le.